Neli hala paper along thekdun longlo. Guwahati rongsopi along Karbi haladak Guwahati along Dungra Karbi atum. Laso matric lapen kaprek kaprek asatlang kilo nangtum aphan lason karcho pado. Apotsi nangtum Karbi Employee Association ahin pen ta. Alanglitum aphan KEA ahin pen hirjume pajirlo, vansose aphrang charli pen aphrang long thekji aphan. Pini nanglitum pen chepatri pipon along bang ko-an pini alo charli osomar chetongdun-iklo? Pini ene ke target ke netum bang 600 he. Lapen kachetong ke ne kamatha kepilong ateng pen ke certificate lahai keron ponlong ateng ke 400 bak pilonglo pusi mathalo. Pi apotsi tangte bang 600 target pen la-an atum chetongdun-ik ke laso alamthe pu? Laso alamthe ke nelitum labang apor ta mane he paphichet asonlo, lapen menmen asonlo, latum adhok ke college dam-etlo. Charli, college along dam-etlo, charli aphan admission en dam-etlo. Oh, pini sani. Bisi ke Karbi student aphansi pini bang nanglitum pen? Bisi ke Karbi student atum aphan, bang aso atum aphan ponpe. Kevangjilang alang semi lason biponji aphan? Biponthulang pusi mathalo. Ansi osomar aphan aning kirung ponji aphan. Volongkom Aji Karbi Sukamar Asong ahin pen pini labangso kitab aklam Volongkom Aji along kep angdeng lapen krehini angdeng ke-un atum aphan isi karcho amei biponlo. Laso along anuttin manpeng alohi atum sitame isi kosonsi lo kacharli ahin aphrang kedam nangji lapen kososo angdeng kacharli si kopi ahin kacharli nangji ma lahai angdeng do-an sitame chethan chimumpon lapen ke lo kacharli ke-un atum sitame alangtum ning karsap pen pini karcho amei along chetongdun pen aning cheparonglo lapen ke do-an abangphu atum sitame mate nelitum ahin pen sitame ansose ilitum Karbi Anglong along abangke ilitum lo kacharli hungpik nangjilang lapen ke atok ano kedo atum aphan an sitame ilitum la non nangkachetongdun pen anparta rong rup arlo do-an atum sitame ilitum ingthurpon nangji pu alamsi chethanponlo. Lasi nelitum alohi pen nangkachetong atum do-an sitame la Bokolia mate Volongkom Aji Karbi Chokamar Asong mate Karbi Employee Association klemjabang alanglitum aphan sitame nelitum choro tekanglo, lason avarsai, lason alam kachingvai chingsai pon patu ponbomlo tangte ilitum Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council angbong sitame ilitum lo kacharli tomon japponji, lasi laso abang kacherap abang kachetu ke kenangsot pu mathasi nelitum pen nangchetong arlo. So tangte la government school pen mate private school kacheprek dokok te la private school along atum abangsi matric kepass abang ongchot te sitame la government school along hubidha do-o aphi sitame kefail abang do-o te laso aputhak pini. Government school lapen private school along akeprek labangke asap ove do nangkok adim abangke ilitum government school along abangke ilitum teacher le appointment piji pusitame lake process ateng dam nangkok, apor nangkok. Lasi halahai abangke private school along abangke latum ke inut jongjungsi kachari. Lamasi pini teacher avedet pusitame penap mat alangtum che appoint. Sitame ilitum government school along abangke laso a process ateng dam nangkok pusi lapen ke lo kethan pen ahin sitame ilitum sorkari akam along sitame ajahak abangke ilitum teacher atum sitame a-involvement klem nangkok government akam along ke. Lasi asap kacheprek dokok adim abangke lahelo. Seta private school lo pulo tangte latum ke jongjungsi kachari. Amatsi haladak abangke government pen labangso kacherap ason abangke avedet ajok isi hini asap sup sap sap kacheprek do tahai. Lasi laso aputhak abangke. Sir, tangte la Karbi Employment Association along maximum abangke teacher atumsi dolo. Laso along adhek teacher atum abangke la isi pudet me hinone la BJP along membership do-o titi sir. Laso aputhak pisi pu? Laso aputhak abang neli comment pi-ong tungte athe seta inut achokamar mate inut saikhi klembang pulo putangte amethangsi chematha nangpo, neli ke inut thanbang. Neli ke inut sorkari mane sorkar along sai keklem abangphu. Lasi as per service rule of the government, laso ateng pensi alang chematha nangji. Lasi laso aputhak abangke methang methangsi chematha nangpo. Oh.